mingi suur oli osa kivist või millestki, aga mis seal vähem kõik oleks on. Lõuna on väike poistatud, võtse maal laevast vaatama ja antuni. Pääru pesi oma ratta ära, et ta oli läbi sõitma sellega. Hetkel siis hakkame ühest videokotist teist tegema. Raos, puurpingid, reisingid. Kõik on olema. Siit ohka jõgi. Ilm on nagu ikka ja varjud hakkame. Nii külme, ei ole külme mold. Tuleme tsiklitega puid ja nüüd on mingid rähnid on puude kallal. Rähnid, mis te teete siin? Sooja! No, see kirves kukkus nii kähku ette. Mine pool ime. Jees, ole vaid! Mine mine, anna siia saa. Tegemist on jänese, kes on surmavalt rüvastatud. Kirves hammustas jänest. Ei vajutaks seda kinni, ma tunnen, et see tuleb läbi. Tulebki läbi, kas sa seda kuradi perses kutt ei pane seda näppuotuse. Selle varu kohe peal kaela jäägi. Ära nii palju kumene rahu. No tuleb sul mürinal läbi. Rahu, rahu. See liigutada. Tuleb pange kinni, ärge pange, ma ei saa liigutada, ma saan liigutada. Haige ei kommenteeri. Sinu liigutamise on selleks reisik liigutatud. Tule, ma tahtsin ainult head ja puude jahile minna.